Lulu sasazwa ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC yakulen Park eRhawutini nazo eziphambili. Sichithiwe isicelo sokuba kuyekwe ukutshutshiswa kwayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma kunye nenkampani yezixhobo yaseFrance iThales ngezityholo zorhwaphilizo inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu. We met during the time of Tsotsi film. Yeah, the Oscar award-winning film of the country. Usapho nabahlobo bangungelene kwiziko iMmabatho Convention Centre eMahikeng ukubhiyozela ubomi bomdlali weqonga uPresley Chweneyagae. Kwezemidlalo yaqhuba amalungiselelo eBanyana ukhusela imbasi yeAfrica Cup of Nations yamanina eMorocco ngoJulayi. Xa besixesha ukuze nexesha lokuxabise njengesiqhelo ngelixesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Sichithiwe isicelo sokuba kuyekwe ukutshutshiswa kwayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma kunye nenkampani yezixhobo yaseFrance iThales ngezityholo zorhwaphilizo inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu. UMnumzana Zuma nale nkampani iThales bajongene nezityholo zorhwaphilizo, ubuqhophololo nokunanisa ngemali nezisukela kwisivumelwano sentengo yezixhobo ngo-1999. Ngujaji Nkosinathi Chili wenkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu oyisesi sigwebo. Intatheli yethu Ayanda Mhlongo ilandela elinqaku. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu sisichithile isicelo salowo umongameli wezwe uMnumzana Jacob Zuma kanye nenkampani yezikhali iThales ukuthi akhoxiswe amacala abo. Sokhumbula ukuthi ke ngenyanga edlule uMnumzana Zuma abameli bakaMnumzana Zuma nenkampani iThales baletha isicelo bekhala ngokuthi awofakazi abamqoka ababili phethe inkampani noma babe director benkampani iThales khona la eNingizimu Afrika sebedlule emhlabeni. Bakhala ukuthi ke ufakazi laba bebebalekile kulo leli cala njengoba liqhubeka. Inkantolo kuba ichithile ke yathi ke ayiboni ukuthi ungabibikho kwalobo fakazi ngase kuba nomthelela ecaleni labo. Inkantolo yasibalula ukuthi ke ngokwayo leli cala kuzomela ukuthi aliqhubeke. Abakhala ngakho mayelana necala ukuthi ke mhlawumbe ngeke babuthole ubulungiswa lolu cala yayisike ithi ke lokho kobe sekudingidwa uma sekuqala uqulwa kwalo leli cala. Okubaluleke abameli bakaMnumzana Zuma uadvocate uDali Mpofu ukuthi ke kunelinye icala sebedlulisile kwinkantolo ekudlulisela kuyo amacala iSupreme Court. Okhumbula futhi ukuthi ngenyanga edlule ujaji uNkosinathi Chili wachitha isicelo sikaMnumzana uZuma sokuthi kugudluzwe umshushisi kulolu cala uadvocate uBilly Downer ngokusho kuka-advocate uMpofu sebedlulisile ke lelo cala. Ngakho ke ucele inkantolo ukuthi ke bangaqali banqume usuku lokuthi akuqaqulwe lona leli cala, kodwa ke aqale inkantolo banikeze isikhathi sokuthi ke bezwe ukuthi inkantolo yokudluliswa amacala eSupreme Court yona izothini ngalesi sicelo abasifakile sokudlulisa kwamacala. Usuku ke oselibekiwe lokuthi leli cala lizobuya la enkantolo yaseMgungundlovu uDisemba umhla ka4 no5. Nakho ke asikho isiqiniseko sokuthi ke icala labo lizoqala ngalo lelo langa ke abameli bakaMnumzana Zuma nabameli ke bayo inkampani kuThales bazobe sebefika ke enkantolo sebeyichazela ngalezi icelo asebeyifake kwezinye inkantolo. Kodwa ke leli icala lizoqhubeka njengoba sengishilo ngoDisemba 4 noDisemba 5. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni eKapa iphulaphule isicelo esingxamisekileyo se-EFF icela umngeni uchatha kwirhafu yepetroli ophakanyiswa ngumphathi wezezimali uMnumzana Enoch Godongwana. uMnumzana Godongwana ubhengeza lochatha ngethu besenza uhlahlo lwabomali okwesithathu kulo nyaka mali 2025-2026. Esingxamisekileyo se-EFF senziwa ngelixa iikomiti zasepalamente i-Standing Committee kunye ne-Select Committee of Finance zisaxoxa ngeziphakamiso zomgaqo-nkqubo wezimali nengeniso. uMnumzana Godongwana waphakamisa ukuba uchatha kwirhafu yamafutha okuhamba izithuthi uzawuqala ezinzulwini zobubusuku siya kubo, kwaye ngawo kujoliswe kwingeniso ye-3.5 billion randi kwinxili yesizwe. I-EFF ixoxa ngelithi oko akumelanga kunjalo kuba ezikomiti zasepalamente ziza kuxoxa ngezi ziphakamiso namhlanje nangomso. Iqhuba ithi ezikomiti zinalo igunya lokufaka izihlomelo kuhlahlo lwabiwomali oluphakanyiswe yinjoli yesizwe.
Iparlamente iza kuvota ngeziphakamiso zalomgaqo-nkqubo nengeniso kulwesithathu eviki ezayo. EFF ithi naziphina iziphakamiso kwirhafu kumelwe zenziwe ngomthetho oyilwayo wezimali hayi ngomgqaliselo womphathiswa wezimali. Kulindeleke ukuba isigwebo ngesicelo esinxamisekileyo siwiswe ngalemva kwemini okanye ngorhatya namhlanje. Inkundla ephakamileyo yaseFreystata eBloemfontein kubhengeze njengokungekho mthethweni ukudidinjelwa kweli kwayisakuba ngumncedisi kwi-ofisi wayisakuba inkulu baphathiswa yaseFreystata umnumzana Ace Magashule unkosazana Morati Cholota. Unkosazana Cholota wabuyiselwa kweli eMelika emva kokubhenqa itshoba engafuni ukuba lingqina lenkundla kwityala lobuqhophololwa ngumtyholwa kulo mnumzana Magashule nelibandakanya isitshwentshe semali engaphezulu kumakhulu ezigidi zeerandi sesinika imaxabiso sokususwa kophahla lwe-asbestos eFreystata. Owayesakuba ngumncedisi wenkulu baphathiswa yaseFreystata uAce Magashule uMorati Cholota ube kwimo esaxoxwayo inkundla ephakamileyo eBloemfontein yezityholo eziquka nokaMagashule zorhwaphilizo ubuqhophololo nokuthutyeleziswa kwemali ngendlela mnyama. Wafunyaniswa necaphaza ukaCholota ngeyekhala kunyaka ophelileyo ngokuphathelene nokuza kwakhe kweli esuka eMelika engumhlali wakhona. Kambe ke uJudge Philip Lobsa ufumanise ukuba inkundla ayinamagunya ukugqiba ngetyala likaCholota logama isithethi sequmrhu kumagunya utshutshiso lweli NPA uAdvocate Mthunzi Maga uthi baza kusihlalela phantsi bakhe basihlaba amahlongwane isigwebo sikaLobsa. The prosecution team has conceded, and you should give them credit for that. It is clinical to concede as a legal officer of the court. That's a demonstration of sincerity and bona fides and integrity on the part of the prosecution team. So let's park that. Let's then move to the Schutz judgment. I've made it clear that the Schutz judgment is being appealed, and therefore at the time that this application for extradition was processed, there was that process. Ukanti ke NPA ikwaqinise ngelithi inxalenye yesicelo sesibheno emva kwesigqibo sejaji kwelityala iza kuxhomekeka kwimo yabo njengamagunya utshutshiso weli kwinkundla yomgaqo siseko. Ndimlo Lilitha Ntsundwani. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukwathi xa ubukela sicela ucofe ulike ze uba ukwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe sichithiwe isicelo sokuba kuyeka ukutshutshiswa kwayisakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma kunye nenkampani yezixhobo yaseFrance iThales ngezityholo zorhwaphilizo inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu. Umnumzana Zuma nale nkampani iThales bajongene nezityholo zorhwaphilizo ubuqhophololo nokunanisa ngemali nezisukela kwisivumelwano sentengo yezixhobo ngo-1999 ngujaji Nkosinathi Chili wenkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu uyise esi sigwebo. Unyawonto ngumhlobo nomxhasi kamongameli Donald Trump waseMelika umvangeli Mark Ben uthi akakholelwa kwaphela kwizityholo zokubulawa kwama-Afrikana kweli. Umnumzana Ben ebethetha kudliwano-ndlebe olukhethekileyo ne-SABC. In the room was to answer and find, is there white genocide that's happening in South Africa at the hands of black people with a black-led government? And what I find was, having spoken to many different former apartheid leaders, many different white farmers, Afrikaners in business, they were extremely shocked to discover that this was the narrative that was being played out in Washington, D.C. Uninzi lwabantu bolwimi lwesibhulu basinyashile ezizityholo kwaye beveza ukungakholiseki kwabo yindlela yokuphatha kukarhulumente womzantsi Afrika hayi ukubhubhiswa kwabo ngobuninzi. Racism is racism despite the color of the skin of the person doing it. But is there genocide? No. Do I believe that there are systematic killings that are happening just because white people are white? I don't think that. Are there some thugs that don't like white people and they take advantage of the weak law enforcement in those particular areas? Absolutely. Kudliwano-ndlebe nelijelo losasazo umfundisi uthi ukholelwa ukuba ukucalucalulwa ngokwebala yinto ekhoyo kwaye iyenzeka kodwa hayi ngokwendlela ekuthethwa ngayo kwilizwe laseMelika. I don't think that there is white genocide. I don't think there's
systematic killings of white people by the masses of the ANC or any other government. I do believe that the EFF song "Kill the Boer" that has been sung by Julius Malema, yes, that is a divisive song, and it is designed to pull people apart, and that's not biblical, and that's why I condemned it. But I do believe that the conversation that President Trump had, it opened the door for the things that's happening right now in South Africa. The fact that you do have a high murder rate, you do need some help in the criminal reform system, right? And you need to make sure that law enforcement officers are protecting the whites and the blacks. Ukwathe igwijwe liculwa liqela lezopolitiko i-EFF elithi Kill the Boer ukholelwa ukuba yenza iyantlukwano nocalucalulo eluntwini kwaye le ngoma ayinabuKristu. Usapho nabahlobo bangungelene kwiziko iMmabatho Convention Center eMahikeng ukubhiyozela ubomi bomdlali weqongo ongasekho uPresley Chweneyagae. Lo mdlalo wazizuzela imbasa usweleke ngoLwesibini weveke ephele ePitoli eneminyaka engama-40. Wayengumdlalo ophambili kumboniso obhanyabhanya wancamisa umxhelo uTsotsi. Le film yaphumelela imbasa ye-Oscar kwi-Academy Awards ngo-2006. Usapho nokucaba kaPresley Chweneyagae bangongelene kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo eMahikeng. Abamazi ngcono kwindawo yakhe yokuzalwa banelunda ngaye nangegalelo lakhe kwezolonwabo kweli. It shows that he has a talent. He had talent of acting, and we've seen it that Mahikeng also can produce people who can do what he did. We'll really miss him, but what he got, it was something different, it was something special, it was something that God had given unto him. And we thank God for his life. We will remember him for the works that he did. Uxakwa nomhlobo wakhe uIsrael Matseke Zulu unike inkumbulo zangethuba eqala kudibana noChweneyagae nangobuhlobo babo. We met during the time of Tsotsi film. Yeah, the Oscar award-winning film of the country, 2001, with Gavin Hood, Terry Petos, all the stars were there. That's when we met, because I was auditioned for Tsotsi, but I think I was not chosen for the role. Then one day I was supplying the talent at Sasani Studio in Balfour Park. Then Monin Lee was our agency. That's when we met with Monin also. Asked me, how do I know when there's a film in the country? Then I said to her, my fate will make me meet everything that I need, that will bring anything that I was born for. Then she said, I'm going to tell the director now to cast you. Then I was casted for Tsotsi. Then after we shot the Tsotsi, I liked Presley to bring him closer to me, as he was young, is younger than me. But I wanted to take care of him. Ukanti ke inkonzo yomncwabo yeligala lomdlali weqonga izakuba ngomgqibelo mhla wesi-7 kule Isilimela ePitoli. Obebhala kwindaba ze-SABC Dinkundimphiwe Gift Nongqotho. Ngoku make sikhumbuze ngalomzuzu uChweneyagae nogxa bakhe baba ligugu loMzantsi Afrika uphela ngokuphumelela iwonga le-Oscars. And the Oscar goes to Tsotsi. Accepting the award, director Gavin Hood. Wow. I have a speech, it's in my pocket, but that thing says 38 seconds and mine's way too long. So go to tsotsi.com and there's a huge long list of people, because I'm accepting this not for myself. This is for best foreign language film. It's sitting right there to start with. Please stand up. Presley Chweneyagae and Terry Peto, my two fantastic young leads. Put the cameras on them, please.
uPriestley Chinyahai udlale indima emandla ukukhuthaza uMpono Mxesibe ngesakhono sakhe besibalasele ekubeni ngumdlali weqonga. Ukhumbuleka kanye engumlinganiswa ophambili kumboniso bhanyabhanya wawubizwa njengoTsotsi. Kambe ke lo mboniso bhanyabhanya waqatshelwa kwihlabathi jikelele ngokuthiwa jize ngembasa ye-Oscar ye-Best Foreign Language Film kumawonga we-Academy Awards ngo-2006. Kwaqu kwesi sihlandlo sokuqhelelwa exhukwana kwalo mdlali weqonga eqaqambisa eli phesheya kwelwandle. I'm really happy that we managed to do that with our small film. Because you go to the screenings in the US, in Europe, and after the screening someone comes to you and says, hola, and you get so surprised, hey, we're in Europe. And after that, you're like, I left the country 20 years ago, but I'm South African. So I guess that sense of us communicating and wanting to be South African each and every day gives us a pride for our own country. And I really want to thank everybody here, the SABC, everybody, and to tell my country that I'm happy to meet my president today. Thank you. Kananjalo nabanye abadlali beqonga boleka ngeqhayiya labo lokuqatshelwa izizweni bephuma kweli loMzantsi Afrika. And thank you, South Africa, for your support. Thank you all, from the director Gavin, the cast, Kenny, everyone, from the sponsors to, but most important, thanks to South Africa. We have a great nation here, and I'm very proud to be South African and to be in a film like Tsotsi. Naye ke wayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Thabo Mbeki wachuba isikhwebu sokuzingca ngobugcisa besizwe seli. On the day of the Oscars, many of us didn't go to sleep. We stayed up to see what would happen in the end to Tsotsi in the first instance, but also perhaps on the outside chance what would happen to Charlize Theron. And so I saw you, Gavin, as you walked onto the stage to accept this. And I was wondering what you were going to say. So was I, Mr. And I was sitting there watching the TV, but at the moment when you said, Amandla, I stood up and said, now wait. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC. Abasetyhini abaswele ingqesho eDick Blue Sowetho bathi balahlekelwe lithemba lokuba bayekuze ngenye imini basebenze. Ukunjengoko abasetyhini abangasebenziyo bekwizinga eliphezulu xa kuthelekiswa namadoda. Uphando lwezemisebenzi lwekota yokuqala lubonisa ukuba i-57% yabasetyhini engasebenziyo logama amadoda emi kumyinge we-39%. uJosephine Maso, uIrish Mathapo, ubaphakathi kwamanina amaninzi angaphangeliyo kweli lizwe loMzantsi Afrika. Lo gama uninzi luphangela kusekho uninzi lwamanina olungalifumaniyo imisebenzi kwaye babona kunzima ukubeka ukutya etafileni benexhala ukuba iintsapho zabo ziza kutya ntoni. Uthata ubuhluku untho tse ngata. Onaje Ubomi bunzima kwaye kubuhlungu. Abantwana ngoku basesikolweni ndinexhala ukuba xa bebuya bazawutya ntoni. Ndithethile nabamelwane ndicela isonka oko ukuba batye xa bebuya esikolweni. Batlana le kitlinile ka tswa ka lo batlana le mo ke tsebang hore mohlomong neighbor ina le something yana ang kadimeng yana hore bana ha ba gutla sekolong ba tlo tseba boroto o thola ya boroto. Ukufumana umsebenzi kule mihla kunzima kwaye ingcango zempangelo ziyazivaleka ngakumbi. Khale re batlana le msebenzi awuthola di-piece job
ukukhangela umsebenzi yona nto inzima okonde ukhangela ixesha elide kufunwa i-CV nezakhono endingenazo. Izinga lentswelangqesho kweli loMzantsi Afrika lenyukeleyo kutsho ku-32.9%, nto leyo ethetha ukuba amanina aphelelwa lithemba lokufumana umsebenzi nosele kunzima kakade ukuwufumana.